But this boy, he go knack me well. My body go dey okay. My body go come shake. I go come dey normal. But if this boy no dey, I no fit stay. Okay, guys, it's your boy Crazy. I'm Crazy Boy, not insane, and it's another day for another crazy wahala to settle. What's popping? Okay, but my left side now, I dey with Mama. Mama has been complaining bitterly about her boy and then the rest, but then let me not be a spoiler. Make e no be like say I dey come talk for her. She dey here, make she tell us by herself wetin she take carry her come. Mama, what's your name? Janet. Yeah, Janet, okay. Mom, so yeah, tell my audience wetin she carry come our platform. Wetin carry me come, my friend pikin wey dey for village wey I go bring, say make him come do house help for me. Okay. So as him bin dey do the house help for me, me sef I dey take care of am. You dey pay am? Yeah, I dey pay am money, monthly money, I dey pay am. So my children dey outside country, so I take this boy like my own Pikin. Pikin. So I dey take care of am. Him sef him dey help my work for me. Just dey do the normal, normal house chores. One day him dey do my house work. One day I come go work, come back. I keep 200,000 for my drawer. I no come see the money again. I no come see the boy again. So I come dey find this boy, I no see. So normally I for go carry police go arrest him mother for village, but the way wey the boy take dey with me, the mother take dey with me, so I no fit carry police. Na your very close friend? Na my very close friend. So I come dey find the boy, I no see. I no dey see am. I no see the boy at all, at all. You go work, come back, he no dey again. He no dey. Your money sef no dey again. So I dey find this boy, I no see am. I no see. Na him make I come meet these people, make dem help me find the boy. Okay, so but you don call am? I call am for phone. The phone dey switch off. Him phone dey switched off? Eh. Since when your money lost? Lost. He no dey house? He no dey. He no dey pick your calls? He no dey pick my call. Nothing, nothing. I no see this boy again. So now I come meet una, make una help me find am. Mama, this, I no understand though. Somebody just, and now, I don't even know what to say. I no know where I wan go find this boy. I don tire. I don find am tire. But I see him dey with you, you be dey suffer and you dey maltreat am in any way. I no dey maltreat am any way. The boy wey dey with me, I bin wan even buy JAMB form for am, make him go school. You wan buy am JAMB form sef? The way wey him take good. Him dey do him work well, dey do well, him dey do everything well for the house. But him don do this kind thing before? He never do before. This na him first time. And na him go start with 200,000. 200,000 naira wey I drop for my drawer. Only una two dey there, as your children no dey around? Only our two, my children dey outside country. Ah, God. For job wey hard to see, e dey help somebody. Ah, God, somebody decide to help you, you wan still steal from the person. It's not fair now. I don't understand though. I don't know where I wan go find this boy. You see how the work wey dey give am too plenty, abi wetin? Work no dey plenty o. Dey like him house o. But you sure say he no run go back to him village, the village so? I call the mother say he no dey for village. But you no tell her say she, him take something? I no even tell her this kind thing. I no tell her. Ah, you mom say you be good person o, because a lot of people by now, they for don go bundle that boy parents o. But then it's very good say you respect una friendship and decide to find this boy like this. Because I know a lot of people wey go comot friendship, do wetin dem wan do. The mother dey good to me. The mother dey very good to you. Why the boy come dey behave like that now? I don't know. No wahala sha, you don come since you say, I mean, you no wan even use police first, you wan just first. So make we find way we go, no worry, we go lay am come outside. How somebody want to help you and you decide to want to steal from the person? Like, wetin you dey think? So people dey find everywhere. Even if na cleaning job and at least you are, na your house, na the house him dey sleep. Na house him dey sleep. Na house him dey chop. Na house. Everything. Na there him dey sup. Wetin make you go wan steal from? Except, I don't know, Mama, you say una two no quarrel, you no maltreat am. No quarrel, nothing. Except you're not saying something, because if, from what you're saying, I don't see any reason why this boy go wan steal your money, except say na bad character normally when he just dey him body. I tire o. Where you are here, we go find way call this boy. Help me. Make him come outside. When he come outside, he go tell us wetin he carry that money go do, go make am steal from him madam. This is very wrong now. Guys, just follow us. Take too big. Help me find am. Guys, follow us. We'll see how this whole thing end. I pray we actually see this boy. Make him pay for this. Make him pay this 200,000. 200,000 no be small money this critical time now. Just keep your fingers crossed. We'll see how this whole thing go end. Thank you very much. Kevin. Yes, sir. Kevin. Okay, now let me talk to you for phone. Okay, now you. Somebody say she wants to see you. Somebody. So I need make I just see the person, sha. Okay, Momsy, come. Oh, Kelvin, how are you? Ah. Kevin. Momsy. Eh. Na the woman wey say she wan see me be this. Wan see wey I see you. I wish I even know say na you dey even dey call me sef. I for no even come here sef. I for no even come at all. Ah, Momsy. God. Why you dey talk like that na, Kelvin? Why I no go talk like this na? Wetin dey happen, Momsy? The boy, this boy. Momsy. Na the boy wey I been tell una say make una find for me. Eh, you say the boy thief your money na. This boy no thief my money. See wetin happen. This boy no thief my money. If this boy service me, eh, I no fit stay. Him thing big. Na him make I dey like am, abeg. Na him make I come meet una say make una help me find am. I never understand wetin you dey talk, Momsy. When your mama, you don talk two different story. I no even get, I no even understand. Say wetin you dey explain. You come meet me, tell me say this boy, wait, see wetin she tell me. She come on her platform. She say you be her boy when the her house boy. All of a sudden you stole her 200K. Now make you come see. 200K. Let me just, that day when I hold her bone, hold you like this. See, now see wetin dey happen. See wetin dey happen. Even that money wey she dey even dey call sef, na pain e dey pain me. Na pain e dey pain me. I go come thief her own money na. See. Wetin dey go on? Why una you explain to me? See wetin dey happen. See wetin dey happen. Normal, I be guy. Na my sugar mummy be this. Eh? When she call me, she dey pay me to knack her. Dey pay you to service her. I dey tell you. But then since 4 years now I dey do this work. Wait, for 4 years you have been knacking this woman? I dey knack am, but she dey pay me. Even the work wey I even dey sef, na she even give me this work. Okay. Because I no wan even lose this one, make I just dey service her. Dey continue. Dey continue, but I don tire. I don even go date another person. You don get girlfriend now. I don get girlfriend. I don get, even this my girlfriend sef, I don even explain. I say I no go do am again. But now, when she call me, say na that one, I make I even block her line. Mom, say wetin you dey, wetin? See this boy. Make I no even dey call her. Talk. I call am come to serve, I pay am come to service me. Anytime wey I call am, he dey service me. This boy thing big, come long. So anytime wey he service me, my body dey shake. I no fit waka. Na him, every time na him I dey think. So na him make I come find this boy, I no see am. Na him make I come tell una say make una help me find am. So this boy dey pay this boy to service you. Service me. Him thing sweet. Sweet. Him thing long. But I don tire. See, no man. I like him thing. For 4 years, Mom say you no get husband. I get husband. If my husband travel, if he come sef, I no like him thing. He no dey even fit do me. If he do me, 1 minute he don pour. But this boy, he go knack me well. My body go dey okay. My body go come shake. I go come dey normal. But if this boy no dey, I no fit stay. I get husband, I no fit do my husband own if this boy no dey. Momsy. Na him make I bin dey find am. But now this boy don, this same boy don tell you say he don tire for this knacking and wiping. How make I even run? Why you wan make you, why you wan do again? How make I run? Make you no see. I dey na beg. He don get girlfriend o, Momsy. No, the girlfriend wey he don get sef, if he wan marry herself, make him marry. I go sponsor their marriage. I go give am money. I no want Momsy. This cloth dem wey he wear with the suit dem sef, na me buy for am. Anything wey he want, I go do for am. Tell am make he tire. Momsy, this is as you talk am for your mouth, e no dey heavy you. No dey heavy me. I like the thing. I see this now wey he dey here sef, abeg na make we go knack one time. Abeg. Abeg, tell am. Momsy, if you wan tell me the lie again, ah, you wan kill me. Momsy, wetin you dey talk now? I know. Talk with am, abeg. Wetin make I tell am? Say make help me beg, abeg. You say you don tire. I don tire. For 4 years you have been wiping and knacking. That has been your profession. Johnny Sins. 4 years, 4 years. Madam. Make it to 5 years. I no fit Momsy, Momsy, I don dey, Momsy, calm down. I don dey short of words. I no know wetin I wan talk. Ah, I go see anything wey you want, I go give you. Abeg, no tire, abeg, no talk that thing. My marriage, I no want again. The woman wey I get, I don explain am say I no go do again. I no go do again. Abeg now. No, free this boy now. No, I no go fit free am o. This boy, if he no dey. Momsy, Momsy, abeg, abeg. Abeg. I no go fit free this boy. I no go fit free. Momsy, you are happy. Momsy, listen to me, Oga Chief first. Momsy, you are happily married. This boy too, he get him own life to live. He get ambitions. He get dreams to chase. Dem no born am come this life to just come dey knack and knack. No wetin dem born am for. Allow This boy to just, at least he no knack you 4 years, 4 years, you know, even apprentice don reach to graduate now. I know, I know, but that thing, if that thing no dey, my body no go dey. Oh, if you no, wait, if you no dey, this boy thing na like. Oya, find another small boy now. This one say he don tire. Almost I don tire. 4 years, 4 years I don tire. Oya, Mercy, why you no just find another boy? This boy, this boy. Other boys sef, I dey go, their thing no sweet reach him own. Him own dey different. Mopsy, you just, like, see, I dey so, the thing say dey talk with ease dey burst my brain. Mopsy, you get children wey don big reach this boy, abi? How you go feel if somebody dey use your pikin for something like that, for knacking? Oga, stand up o, because this your beg, I don't even know wetin. Mopsy, na we wan beg you. Na we dey beg. Na we dey beg you. I dey even dey beg you. Oga, you no wan do again. See, I no wan do again. You don tire. I don tire. You say you don even tell your girlfriend about this. I don even tell her say I no dey do this work again. She say okay. Say if you no go do am again, oya. Mopsy, if you really love this boy, if you really love this boy, as you say, if you really love this boy, you go allow this boy go. Because this boy now dey tell you say he don get relationship and he wants to make the foundation of the relationship no come go be weak cement. Allow this boy make him foundation strong first now. Why do you want just come scatter this boy life? For 4 years, this boy don dey knack you. 4 years, Mopsy. Oh, this beg wey you dey beg me, oh, I no know I wan do again o. See, I no go fit leave this boy o. This boy thing, you no go fit leave me I like am. This boy thing wey big, dey long. I go come leave am like that. So all these things wey you dey talk, you no If you put am for my body, I dey dey okay. Oh, no go fit o. Mopsy, abeg. I no go fit. The thing say dey come out for my mind, e just dey shock me. I no go fit. No. Person pikin o. Now you want just keep am for the, so he make him do this thing for the rest of him life. Abi? Make him dey do am, I go dey pay am. Mopsy. What about him family? If you hear say your husband dey go sleep to another woman somewhere, will you be happy? No, but You no go dey happy. Now you say make somebody wey don go get dey inside relationship don 4 years, he no serve enough now. Why allow this boy go? Okay, see. Okay, Mopsy, abeg. I go follow am kneel down for more, kneel down beg you, Mopsy, abeg. Okay, allow this boy go. Okay, go free. Stay well. Yeah. See, Mopsy, let me tell you something. Mopsy, see, listen. We no go like situation wey be like say if we comot here, you come go from back, or you say you come go make am lose him job o. 'Cause I dey hear say na you connect am. No. Mopsy, please. I no go lose him job. Mopsy, please. He don try, make him just go. You go allow am go. I go allow am go. Mopsy, thank you, ma. Ah, come. Mopsy, abeg. See, Mopsy, make I tell you something, eh? Advice from a young boy. I no go, no be like say I too wise o, but let me just tell you the truth. I don't think it is safe for you to be having somebody like this outside here to dey come dey service you. Your husband dey somewhere now, dey feel say him wife dey house dey take care of things, and no be say he might say come, come, come hear this thing. How would you feel? Why you dey do like that now? Just free am, make him go in peace for him marriage. Abeg, Mopsy, make peace with your husband. If your husband no dey last, carry am go for medical shop. Talk to him about it. No go just because of say your husband dey. Talk to am. No be to carry another person pikin say, okay, make the boy just come knack you o, till the day wey him die. The boy don tire. Thank you, Mopsy, abeg. Thank you, guys. Please, as you can see, if there's anything you have to say to this woman, please say it to her, because at this point I am so confused. And also, this young boy, you too, take your work seriously. Dey serious for your relationship. Ah, see, I say your sha. Help me not judge. Guys, please, if there's anything you have to say to these people, please say to them. Thank you. My name is Craze, and I'm signing out.